friend. Sige, more. More pa, more. An iyo face. Your body. Ito, more color. An color nimo ka blue? Ito. Sige na. Here pa, here. Niya mga feet. Ikaw ni Ryle kay color blue. Niya tail, oh. Ano mo, sige. Here. Iyo face. Ano? No, look here. Here. Here, look here. Oh, balik na lang. Yes. An color, an cow ni Ryle kay blue. Blue. Niya cow blue. Sige, next. Hi! Color the duck. What's the color of the duck? Yellow. Okay, yellow pa ya. Okay. Hi, Yan Yan. How are you? Hi, classmate. Yan, come here. Pakita mo kung sino ka. Come here, Yan. Hi, Yan. Sina, you color na. Hi, classmate. Sit down here. Dito na ka na. Dito ka na. Fish and the Na, you color na. Huy, do not attend your own paper. Do not look to your classmate. Oh. Attend your own paper. Pagkikita pala niyo, ano? Abi, tama pa. Pagsusulod pa man la niya. Pero pag-uuli ko pala, kukulod na lang dati. Na-stranded ako sa ano. Ha? Yung bagyo. Hindi ko makatulog. Nasaan picture dyan, Bless? Hello, yan. Sino yan? Color na. Fish. What is this? This one. Yeah, you color na. Ah, very good. Sige. You color na, you color na, dali na. Sige. Di nga tiyan papasulod. Ako lang nagkinudit an ate ko. Sige. Uy, color na, udoy. Color na pag-inukoy. Sige na. Ah, diri na kita ma-snack lugod. Sige. Di mo tapuson, di kita ma-snack. Bahala ka. Sidnga kan teacher ha, niyan pag-uli, ma-star ka gud ha. How about this one? This one, oh. This na lang. Sige, color. Sige, color na. Diri ako kasunod diri kay big one. Magkot lagi yana kay nasiring, nagkuan na akon bugto nga. Kutob pa ko ni August. Oh. Kutob pa ko ni August. Diri ya, diri gud iya maano, Waray gud sinsiring nga kuan, pero baga kuno ini it kagkot kuno it baga it snow. Bisan kuno hiya masirak, bisan ngani summer, mahagkot lagi. Amo ginpapakuan na la, ginpapag-andam. Ginapatumar hin vitamins it mga kuan. Kay diri kuno kita masanay nga weather. Huy! Adi gad la nga yelo. Sige na, pulo na. Here pa, here. Here pa, here. Oh, here. Here gad, didi gad la it duck. Didi la, didi la it kuan. Didi la lagi it sulod it duck, it color. Color na yan. Didi man, didi man, didi. Waray pa color, oh. Oh, sige na. Didi lagi, didi, didi, didi. Didi man, oh, didi, didi, didi. Dida. Dida, color it duck, sige. How about the feet, an duck? Waray color an feet, an duck. An face an duck, adto didto may igbaw, color. Na. Face an duck, sige, color, dali. Color, dali, sige, color. Sige pa. Kun la ito, ma'am, it akon, pag gintitikangan ako tak sipon, naul-ol man ito tak ulo. Kuan la ito, suoy. Suoy la ito tak ginbabanyos tak lawas. Oh, suoy. Nawawara, ma'am. Suoy la. Pag may dako sipon, tapos may hiranat ko nga guti, suoy gud la ito. Tiyan to, tahagkuton ka, makurumpot ka. Babalason ka na. Ah, di pa ngani, didi, oh. Didi, oh. Didi, oh, didi. Didi, oh, didi man, didi. Sige na. Ay, ano din ko, di? Ano din ko? Taga, din, taga dida ako na yan, Burayan. Burayan? Okay na? Done na? Okay, ha, give na kan teacher.